RTV телеканалы сізге кәйфият үләшіні башлайды. Ассаламу алейкум, сіз білән Яна Пөлімі Гүлмі лойхасы. Хош, бүгін юрташларымыз қай бірні таллашар екен. Пөліні, елке гүліні, көрамыз. Ассаламу алейкум, Пөлімі Гүлмі лойхасы. Сізді екте имконет бар, хохласангіз, шу чеки күлінап кетшіз мүмкін, елке сізге савал тақдим етамыз. Тоғыр жауап берсангіз, пүлі тұваласыз, қайсы бір таллайсыз. Мана шу гүлдерге ачылып берейік. Рахмат. Сау болыңыз, ренесанс каналын көрсетемін. Пөлімі Гүлмі лойхасы. Гүлмі пөлімі? Гүл. Ана бұл гүлдер сізге, мана шу гүлдердегі ашылып, дайыма құрсан болып еді. Құт. Аха, пөлімі гүлмі лайқасы, пөлін тәлесін өке гүліні? Гүліні, батты. Аха, пөлдер алып. Рахмат. Ардай мана шу гүлдегі ашылып бірін, Ренессанс, RTV телеканалын тамаша қалин. Рахмат, батты. Сау болин. Пөлімі гүлмі лайқасы, әкер хоқласыйлар, сәлге савал берамыз, савалын топсайлар, пөлі тоғыласылар. Хоқласыйлар, гүліні берамыз, шүнші келіп кетасылар. Савал бері қалай. О, сізді келекен ондан көпірақ башқалар файдаланды, оны ма? Жауап жоқ мұ? Афсус, сіз біле қайырлашамыз. RTV телеканалын тамаша қалин. Рахмат. Пөлімі гүлмі лойхасы, пөлін тәлесі ме, әке гүліні? Мәлі. Қайсы егі үлкін таярлашта, қанша тұз салсаңыз қам шоғыр болып кетмейді? Тұқым қайнатыш. Мархабат. Рахмат. Сау болин. RTV телеканалы күзәші давам етін. Пөлімі гүлмі лойхасы, сізге савал тақдим етамыз. Әгер тоғыр жауап тапсаңыз, пөл мүкафатыға ге боласыз. Әгер хоқласыз, гүліні шүн шүкет кетшіз мүмкін. Қайсы бұрын тәлесіз? Савал бересіз ма? Көп қағатлы киім киген, үсті яшыл, ічі сарық, болылары қатар-қатар, пішкенді мазали, савал оны ма? Мәнің пиязды бәкі. Афсус ке, мәкке жоқар еді, қайырлашамыз, сақ болин. Ассаламу алейкум, пөлімі гүлмі лойхасы, хоқласаңыз сізге савал тақдим етамыз, тоғыры жауапны берсаңыз, пөл мүкафатыға ге боласыз, хоқласаңыз гүліні шүнші елп кетшіңіз мүмкін, қай бірінің тәлесіз? Гүл. Ана бұл гүлдер сізге. Гүліні кімге сөйқа қыласыз? Сіңлімге. Сіңіліңіз қам, сіз қам, ана шы гүлдердегі дайыма ашылып берін, Ренессанс каналыны көрсетіп давам етін. Рахмат сізге, хоп. Пөлімі гүлмі лойхасы, қай бірінің тәлесіз? Гүл. Ұшпы гүлдер сізге. Неге гүл тәледіңіз? Ана жауымға берген. Ана жаныңыз, мана шы гүлдердегі чыралы болып берсін, сау болин, сау болин. Рахмат. Ассаламу алейкум, гүлмі пөлімі лойхасы. Сізді ікте имконет бар, хоқласаңыз сізге савал тақдим етамыз, тоғыры жауап берсеңіз, пөл мүкафатыға ие боласыз. Хоқласаңыз гүліні шүнчек алып кетшіңіз мүмкін. Қай бірінің тәлесіз? Гүл. Ана бұл гүлдер сізге. Енді бұл гүлін неме қылмақшысыз? Өзімге. Өзізге? Мана шы гүлдердегі ашылып берін, Ренессанс каналыны көрсетіп давам етін. Рахмат. Сау болин. Гүлмі пөлімі лойхасы, сізге хоқласаңыз, савал тақдим етіледі, тоғыры жауап берсеңіз, пөл мүкафатыға ие боласыз. Хоқласаңыз, гүліні шүнші елп кетшіңіз мүмкін. Қай бірін тәлесіз? Гүл. Гүл. Ренессанс каналының пөлімі гүлмі лойхасыдан сіз үшін гүл. Құрсан болып ерін, гүліні неме қыласыз енді? Дүгенімді алғыламын. Пөлімі гүлмі лойхасы, сізде ікте имконет бар. Ассаламу алейкум, сізде ікте имконет бар. Біз сізге савал тақдим етамыз. Егер тоғыры жауап берсеңіз, пөл мүкафатыға ие боласыз, елке гүліні шүнчек алып кетішіңіз мүмкін. Қай бірінің тәлесіз? Гүл. Гүл? Ұшпы гүлдер сізге. Гүліні неме қыласыз енді? Просто үйге алып кетіп суға соқпай. Ренессанс телеканалын көрсетіп давам етін. Сау болин. Рахмат. Ассаламу алейкум, пөлімі гүлмі лойхасы. Сізде ікте имконет бар. Хоқласаңыз сізге савал тақдим етамыз. Тоғыры жауап берсеңіз, пөл мүкафатыға ие боласыз. Хоқласаңыз, шүнчеки гүліні алып кетшіңіз мүмкін. Савал. Савал? Дүниядегі ең ірік гүл? Рафлезия, дәпсіз ке, сіз білән қайырлашамыз. Іштіракіңіз үшін рахмат. Сау болин. Біз сізге савал тақдим етамыз. Егер тоғыры жауап берсеңіз, пөл мүкафатыға ие боласыз, елке гүліні шүнчеки алып кетшіңіз мүмкін. Қай бірінің тәлесіз? Гүл. Гүл? Ұшпы гүл сізге. Енді гүліні неме қыласыз? Ротты кішіге береміз. Кімге? Сізге. Жоқ, а? Шындай қылып біз барша гүлдеріміз ва пулларымызды үлесіп болдық. Кімгедір кайфият бере алған болсақ, біз бұндан мамнунбыз. Бізді күзетіңізді давам етіңіз. RTV телеканалы сізге кайфият үлесуден асла шаршамайды. Келесі сондарда көрісқанша.